taseuôt amin, langsong geusambong ngon baca ayat, salah aturan. Nyang aturan jih pakriban, sunat bagi imum iem lheueh abéh Fatihah, ukuran kira-kira abéh Fatihah makmum. Ha, man abéh Fatihah makmum kira-kira 15 detik. Berarti sunat iem imum 15 detik. Keupeue sunat iem? Ngon abéh Fatihah makmum. Man keupeue abéh Fatihah makmum? Supaya dikala imum baca ayat, makmum ngak geusimak. Enti salah geutupat peugah dan ngak menghasilkan pahala deungoe ayat. Karena bagi geutanyoe makmum hana sunat baca ayat. Ayat geutanyoe ayat imum. Jadi ka tadeungoe lagée nyan saban nyang geuyue, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu." Apabila imum baca ayat, sinan makna jih ayat, geutanyoe makmum tukang deungoe. Teuma meunyoe imum teungoh geubaca laju ayat teungoh geutanyoe baca Fatihah, pane tateumeung deungoe. Alian meuwot-wot sinan sidroe geu imum, hana soe peuingat tanyoe hana teumeung simak gobnyan. Nyan ya aturan, kan? Ma ya ureuëng peubuet lagée tapeugah bunoe, le macam. Ya ureuëng peubuet le macam, tapi nyang aturan teutap geuyue piôh ukuran beuabéh Fatihah makmum. Dan abéh Fatihah makmum, Fatihah nyang ukuran biasa. Hana si na makmum sidroe nyang lambat bacaan, hana si nyang tinggai likot, kan? Nyan meunan. Kiban? Meunan, eh? Nyan kembali kepada yakin droe. Menurut yakin droe, menurut yakin. Kira-kira hana yakin dilée lheueh nyan seumayang laén. Nyan meunan kan? Kira-kira tanyoe hai theun lé até teuh taseumayang laén. Lagée paih taseumayang ilikot imum ban tadeungoe hana geubaca bismillah. Yakin nyoe hana geukheun, kon geukheun ubeut. Nah, taseumayang laén. Ma meusti yakin nyoe geukheun ubeut, imum nyan malée hana geukheun rayeuk bismillah, meusti ka geukheun rayeuk geukheun ubeut. Ha, bék taseumayang lé, sabab na bismillah. Ha, tapi yakin hana geukheun bismillah kon karena malée geuh. Nyan taseumayang laén. Sabab tanyoe han seb rukon, hana seb Fatihah, sabab bismillah salah saboh ayat Fatihah. Manakala hana bismillah, berarti hana sah secara geutanyoe. Dan bismillah ayat Fatihah, dalam mazhab Malik bismillah kon ayat. Ma lagée tapeugah bunoe lom, bila keuneuk seumayang mazhab Malik meurunoe cara seumayang. Kon ureuëng laén han jeuet geujeuet geusit. Tateuoh tanyoe kiban cara seumayang mazhab Malik. Mazhab Malik bismillah kon ayat Fatihah. Ya, maka geutanyoe taneuk seumayang lagée nyan jeuet, jeuet, tapi rukon-rukon laén beulagée mazhab Malik. Meunyoe kon lagée nyan han jeuet. Pane jeuet meunan. Nyoe contoh nyoe. Nyoe berkembang dalam kalangan geutanyoe. Geutanyoe lheueh tameuwudhu, geupeugah jeuet com peurumoh. Na hadih Nabi lom geupeugah. Na salah, hana salah. Soe nyan lheueh meuwudhu jeuet seuntoh ureuëng inong? Ata Malik. Ata Imam Malik. Tapi cara meuwudhu kon lagée nyan. Itanyoe tameuwudhu lagée mazhab Syafi'i. Bak bateue wudhu ka tagrob lam Malik. Hana sah, ujong jih seumayang dan sah nyan. Ya, nyan nyang berkembang di kalangan geutanyoe. Jadi, kon ureuëng dayah nyoe bangai. Dumpeue jeuet keu mazhab. Dalam kalangan dayah na diajarkan fiqh ala mazahibil arba'ah. Fiqah empat mazhab. Jeuet teuh. Tapi beumeupat peuduek. Inoe tameuwudhu lagée wudhu mazhab Syafi'i. Enteuk tak bak runtoh wudhu, tadong Malik. Pane jeuet keubuet? Saban lagée bunoe, taboh fitrah, tahargakan breueh. Nyang taboh, taboh yum. Dalam mazhab Syafi'i dilarang peukheun mengeluarkan fitrah dengan qimat. Han jeuet boh péng. Dalam mazhab Malik, jeuet, tapi nyang taboh kon untuk breueh, untuk dua rée kurma. Sabab mazhab Malik, mazhab Hanafi, kurma nyang wajéb fitrah. Man itanyoe pane nyang taboh? Nyang geukheun talfiq mazhab. Dilarang sangat, ujong jih han sah buet teuh. Meunan keu ureuëng seumayang. Nyan tanyoe bék bak tabaca buku teuk ban teungeut, oh, empat. Nyoe pat Nabi lheueh geumeuwudhu na geucom peurumoh geuh. Nyan lam hadih geusebutkan. Tapi beumeu'oh cara peutanggong. Jeuet, hana meudaleh. Dong dalam mazhab Malik, meuwudhu pun cara jih lagée mazhab Malik. Ya, jadi cara wudhu nyan beda-beda jih. Mazhab Hanafi rhah ulée ban saboh ulée. Sehingga ureuëng mazhab Hanafi le botak. Meunyoe panyang ôk tanyoe habéh bulut teuh seumayang. Sabab rhah ulée ban saboh. Mazhab geutanyoe Syafi'i nyang pleue bék ôk sagai beurangkapat. Nyan meunan. Jadi taneuk peugah, lé ureuëng dayah na geupeulajari dumpeue. Cuma hana geujak pamer droe geuhayeue geupeugah jeuet mazhab nyoe, jeuet mazhab jih. Tapi meuseu neulakée, na bacut sapeue na. Ya, nyan meunan jeuet neuingat.